utsho nini kanjani ubuyiniwe inotice kule nyanga ephelile? Ngelixesha usithi irent uzayithatha ubuyayifuna okanye xa ingayifuna ayiyeke. Kutsho ubhuti wakho apha uyithethwa nguye ngomlomo wakhe. Lo thengisayo? Ya. Uthini ithethe kanjani? Uthi wena uthe irent umnikazimzi uzayithatha apha okanye iyeke xa ingayifuni. And umnikazimzi uthi ke ngona akasakufuni apha kwakhe. Mamela buthi. Lo ndo umna utsho imageze kofuna uthatha irent utsho kanjalo lo mfana lo kaphaya le eseshop yabo lo mfana lo isibabalo igama lakhe yabo. Utsho Abraham akani mageze apha makaniki. Okay, mamela ke ngoku. Mamela kasezanga ke ngoku nake uthi phuma bendiyishile ne message izolo. Uthi pakisani. Mamela buthi if yaphuma mina makabuyise lento endlulungisileyo yabo. If ayibuyisanga asoze kupheke makaphele phaya is fine. Awunamsebenzi. Jonga uzawuphuma uxelelwa ndim ke ngoku uzawuphuma. Alright, even nguwe is fine. Even nguwe makabuyise ndim lolungisa imali phaya 80,000. Makabuyise after lungisile mayakhupha mina fontoni. If uyafuna makaphela istock even bulale le buti is fine, I don't care. I'm telling you bro. So when I was uphuma he's fine, you must kill him. You also that my brother is must kill him. So will take out his man. Cheese, bro. If you have no cheese, I know you. It's even you talking is I know you. But he must kill him. It's fine. I don't care for that. I fix what it is. He must give my money back. If you don't want to give my money back, never will take out his my grocery. You understand? Imali yakho 80,000. 80,000 yantoni le 80,000? I fix everything. I know you. It must. If you want to kill him, must kill him. That guy. Hayi man wena. Listen. Hey wena kombe uzabulala umuntu apho phambene na wena. Listen. Uphambene na wena. Listen. Yeah? You said your man is 80,000. Yes. Listen. 80,000 for what? Listen. You said your man is 80,000. Iphile 80,000 buwenzani ku 80,000? What were you doing at 80,000 here? Mamela, okay, it's fine. Uze kakuhle brother. Mamela. Mna ngene phaya is 6 months ngoku yabona. What were you doing with 60,000? Le 80,000 yephi le 80,000? Yeah, yaphendula mosbuti. Yaphendula mos. Andibuzi. Yeah, yaphendula nami. So mna aya isament fixe mdim, tente mdim, ilungise mdim le shelf. Yonke into jinje mdim, izinto evuzayo mdim. Lo yonke into lungise mdim. And 6 months is antolanga into yabadala rent is 7.5 every month. So ngoku antolanga into kuye lo busy up utsho maka rent nguye lo busy leyo. Okay. Lo even dibanise umuntu nguye lo thume umuntu utsho makagene apha. So yalungisa yonke into antolanga into and then ngoku makaphume. Andikhuphi mina bra makathise yonke into igrocery yam everything even bulale makayenze into if ayibuyisanga le mali lo nto even amapolisa yayazi even dala ureportile lo nto yayazi even teach abantu yayazi lo nto makakhuphe funayo makayenze andikhuphe antolanga 1 rand even phaya umna even drink antolanga ininzi ezimoshekeleleyo emva koko soleke umuntu phakathi so yabhatala ne yakhupha ininzi 11,000 phaya. So kaloku ngubu run business ufuneka ibhatalwe ngubani? Lose one more Ima mfethu listen. Yebhoti imoto yakho ayikhange iwe uzothatha amaphanga apha. Ibingawanga usenza ibusiness yakho. So why uzawufuna ke ngona uyiblame ukuthatha into kwakwemoto yakho usiza kwibusiness yakho? And number two, abantu xa besilwa etavern kufe umuntu wena mnikazi wetavern oyiranayo ngoku kufanele uphendule. Kutheni uzawuthi utata mabhatala 11,000? Ndim lo phendulileyo. Vele phendulileyo ndim. Uphendule because awuzixela uphendule because awuzixela apha endlini exesha kusenzeka lento. Mamela ke ne ndenzela uba ingabinde. Jonga ndenzela uba ingabinde lento ne. Masidibane police station mina nawe kodwa ayibuyivala ibusiness. Masidibane epolice station ukuqumbu ngoku. Makavule, makavale bra, makayenze into. Ani ageze asoze eze pha. Wena uzuye epolice station.
because of yenze ntoni mina police station. Ndithi kaloku masihambe siye police station if awunanga. Ubalekani wabalekana amapolisa? Andibalekanga. Masihambe ke siye police station. Police, everyone is me. Oh okay, mamela ke amapolisa ayakwazi. Amapolisa ayakwazi. Mna? Ewe. Iyakwazi sobaleka ntoni amapolisa. Okay, masihambe kaloku siye police station. Notata abekhona phaa police station uzithethe ezi zinto. Kukhona utata phaa but yona ibusiness lena utata uthi uyayicela ivale yona. Alunike le erendise le indawo police station yena dada. Tata umnikazi weproperty ucela iproperty yakhe back to yena. Right, ezi nina hamba ngayo endlela is right ke makayenzani is fine. Yes, mnika iproperty yakhe, just vacate the property emve ngoko uthethe lonto. Iyabuyisa yena imali yami. So What have you done? awuzumka kwakhe wena. Jonga lo mntu kwawo imoto yakhe apha ezothatha isidokwe apha uthi mayibhatalwe ngutata. Ye brother man, awuzumka wena. Akathethanga loo nto mna. Ye bhuti wase-Ethiopia awuzumka kwalo tata wasemagqubeni, awuzumka kwakhe, uyamqhwaga umzi wakhe, uyawuxutha ngohlobo. Ubani uJoy? You are taking umzi wakhe. Ubani uJoy? Kutsho wena lo. Phinini? Into oyithethayo itsho Okay, mamela ke bhuti ne. Mamela ke bhuti. Mamela ke bhuti. Mamela kudala ndiyitolerateile le conversation inde ne. Celela istaff sakho sivale usidibane police station if awufuni yakho leyo but sawudibane police station ndiye police station ngokuxa ndisuka apha ngoku. Sesilondon bra. Hayibo. Okay, mandihambe naye kubhuti wakho siye police station. Yena iphendula intoni phaya. Okay. Because awuyazi into. Ndizawuhamba naye ubhuti wakho siye police station akho ngxaki so. Ndifuna ubuza